Ami khan Eastern phale ekta doctor toh rasta laga pata sata singi singi na ahi ase koa para bishi hope kurina bishi biswas para rukhi thaki. Bhumi Amla koi mohan, etu Bhumi Amla koi mohan, aru etu apni, etu pata toh apni khan dikhi ase, apni la ghor bahar te jungle te kote hoile bi pai jabo. Kunba manu ke Sunday ase, etu June 1, 1st June mohan move kuri ase, Patkai Bridge para walk kurina mohan Tizit tak jabole ase, etu para kiman bi. Hello guys, sob ke ami la channel te welcome kuri ase. Ami la family members khan kiman jon ase, sob apuni khan bi bhal para ase koina biswas rakhi ase. Moi aji aro bishibhag poila moi Max Naga Common Public Platform aro Semi Naga, Semi Vlog taijon ke bishi salute di ase. Kile etu la topic te ahise koile toh moi ke happen hua etu hisab te mon bishi touch kura taijon la video sai kena bishi bhal laga aro bishi taijon ke etu hisab te taijon la video sai kena enika nishina aro moi ke log pa moi ke happen hua etu olop share kuru niki koina ahi ase. Ami khan Eastern te doctor enika nishina ahi ase koa para toh bishi kunuba toh moi opor te bi hotise, moi ke bi hotise. Kile moi ke hotise koile toh moi bi ekta paralyze manu ekta thakise, paralyze para bhal hoi ja, ayurvedic dawai aro enika nishina malish kuri kena enika nishina thakise moi. Etu la last tak moi koi dibo, moi ke kineka hoise, ki hoise, etu tu ami khan bi bhal para hunibi koina etu janai di ase. Bishi poila koa nishina Semi Vlog sobse clarification ekdam declare enika nishina information ani dia karne bishi thanks di ase. Konoba toh yate achanak sobse ami khan jaga phale toh enika etia huna khan ke phat phat biswas kura manu khan ekta ase. Dusra jaga para ahise, notun ase koile toh, aro Dimapur, Kohima phale laga ase koile toh, eni misha mishi khan ke hoile bi, etia ami khan logote aha etu je etu misha mishi ase koa laga bi nohoi de, hoile bi toh mane konoba ahile bi najana manu khan ahile bi phat biswas kura manu ami khan side te enika ekta ase. Etia bi konoba toh ekdam tai ponchise koile toh bimar bhal hoi jabo la, ekdam paralyze bi bhal hoi jabo la, tai massage korise koile toh aro tai laga dawai dise koile toh bhal hoi jabo koina rukha khan bi bishi ase. Hoile bi koa nishina ami khan manu toh pratna bi dusra khan manu ke bishi biswas kura, Ishwar ke toh bishi komti biswas kura khan manu olop thik thak nohoile dusra dur pra aha manu khan pra pratna kuri dise koile toh Dimapur, Kohima phale jai kena pratna kurise koile toh Ishwar pra phat hunibo niki enika laga nishina biswas khan bishi ase ami khan moi pra loi kena enika nishina thaka opor te aji etu doctor etu je bi enika nishina ahi ase koa para manu khan bishi bhok piyas laga nishina rukha khan bi ase. Etu opor te etia nishina Common Public Platform ami khan la Max Naga aro Sami Vlog taijon pra koi dia toh, taijon pra clarification dia toh bishi public karne bi safe ekta ase, bhal ekta ase koi kena etu janai dia. Moi paralyze ekta enika nishina thakise, thaka major te toh moi kobole mon ekta toh etia bi moi la videos kunuba bimar manu khan sai kena ase koile toh moi massage kurise, massage kuribole shuru kurise. Manu no jon manu logote ami khan bosti tak jaise, bosti jai kena aro yate ami khan Mon town khotom kurise, kuri kena aro Dimapur tak jaise, jai kena Dimapur te bi char jon manu para massage kurise. Etu toh ekbar ekbar te eni phat massage kura nohoi na, 7 din, 8 din, nohoile kunuba toh moina enika nishina he massage kuri kuri na no jon manu logote bosti para Dimapur tak no jon manu logote massage kurise. Etu la labh toh bishi tight, tight, bishi, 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 bishi ami ke paralyze hobole shuru hoi jaise. Kile massage kuribole bi hoi, thik nai koa laga nohoi. Kunuba mangso kisim ki ki olop etia giri na laga, etu khan ke massage kuri dise koile toh bishi bhal ase. Hoile bi biya bimar najana khan etu khan ke bi massage kuri dibo. Nohoise koile toh alag matha bikha ke bi ayurvedic dawai helai dibo. Eneka kurise koile toh manu logote eneka khila mili kurise koile toh bishi risk ekta ase. Ayurvedic dawai ke moi bhal nai koa laga nohoi, hoile bi moi logote log pa laga koa. Moi ayurvedic dawai ke Dimapur te 27,000 cash phelaise. Aro etu piche te olop solop eni etu tu mota moti ekbar phela. Aro eni moina piche te, sal piche te olop solop enika nishina business wala khan para etu ayurvedic dawai ani kena etu khai sabi, etu para bhal hobo, etu para hobo koa laga etu napori kena etu tu eni kitabor 500, 600, eni mohila capacity hisab te enika kurina 200, 300, 1000 enika nishina to eni phelai thake. Hoile bi 27,000 to cash enika phelaise, aro aha jawa milai kena to eni 35, 40 enika nishina to ami ke jai jaise khali ayurvedic laga dawai te. Hoile bi ayurvedic khan to moi doctor logote ja nai, moi najana para galti ekta pagla nishina ase. Etia Semi Vlog aro Max Naga khan para koa aro moi bi manu la video sai sai kena olop janibole para etu ekta thakise. Poila poila to eni najani kena thamatam beraise. Etu time te doctor to bisara nai. Ayurvedic koa para to business wala khan etu khan para kisim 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 enika nishina ekta matha bikhai koile bi etu same dawai, pet bikhai koile bi etu same dawai ayurvedic laga enika kurina bishi enika nishina khaise, bhal howa nai. Massage kora tu etia nishina kunuba ke tu bhal log pabo pare, hoile bi moi ke tu nojon manu massage kora major te thik thaka nai. Etu para aru bishi biya kuri dise. Hoile bi last te moi aru ekjon osor te jabi na, prarthana bi kure, tai para sai dile bhal ase koi kena ami khan jaga te eman bera major te ghor osor te rakhise hola. Tai osor te jabi na, baba jaise, aru tai para koise, tai para massage bi kora nai. Eni moi la khotna ke thurise, thuri kena apuni tu right side tu moi healing kuri dise de, hoile bi left side pura tu apuni para healing kuri lobi de, enika nishina moi ke bukhai dise de. Etu chokra bacha para na, tai Ishwar laga atma bi ase, aru tai massage bi kore, jabi jabi koa para moi tate jaise. Hoile bi tai para ena koi na, prayer home te jai kena, ephale left side pura to apuni para healing kuri lobi, aru right side to moi saki hoa time te bhal hoi jaise de, Ishwar ke dhanyabad dibi, Ishwar ke thanks di lobi, apuni nija bhal kuri lobi de koi kena, tai para enika koa para, moi nija prayer home te jai kena, enika nishina Ishwar ke biswas kura piche te, Ishwar ke healing manga piche te, ajikali to bhal hoi kena ase. Poila bi video ekta banaise, hoile bi olop lamba hoi jabo ni koina short short te bana para enika. Aji la bi bishi lamba hoi jaise bi pare, hoile bi moi laga life te bi enika nishina ekta happen hoise koina etu koi di ase. Thank you.